Terus ngemesai ngeninggi ke nama nuan siku aja Tuhan. Nengah puji sembah kami Tuhan. Berekat ke menyadi kami ti ngiring lagi Tuhan. Berekat ke semua tim puji sembah. Lalu berekat ke Tuhan pastor ti mai jaku nuan lagi Tuhan. Awak ke jaku nya Tuhan nuan ti bekerja. Lalu Tuhan setiap iku kami ti ninga. Setiap iku kami ti muji nyembah nuan pagi tu Tuhan. Apai awak ke piring puji terima, uh, terima kasih kami tu ngagai jari nuan Tuhan. Awak ke iya bebau rengut ba nuan siku aja Tuhan. Laban nuan ti pun semua ya. Terima kasih Tuhan. Kami terus gaga hati. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami tidak bersampi. Amen. Haleluya. Kami dekat muji nyembah. Kita dekat muji nyembah. Nyambut penatai Tuhan Jesus datai. Amen. Harap kita sama uh, let's, harap kita sama manjang. Woo! Puji Tuhan. Kesukaan bagi dunia Kristus sudah datang Beri hatimu kepadanya Nyanyi sekalian alam Nyanyi sekalian alam Nyanyi, nyanyi sekalian alam Sekali baru air pun kesukaan bagi dunia Kesukaan bagi dunia Kristus sudah datang Beri hatimu kepadanya Beri hatimu kepadanya Nyanyi sekalian alam Arak kita sama berlagu Sekalian alam Nyanyi, nyanyi sekalian alam Jesus menjadi Raja Kesukaan bagi dunia Kristus jadi Raja Surga bumi dan isinya Nyanyi puji dia Nyanyi puji dia Nyanyi, nyanyi puji dia Nyanyi puji dia Kristus berkuasa di dunia Dengan kasih kurnia Kebenaran bijaksana Ajaiblah kasihnya Ajaiblah kasihnya Ajaib, ajaiblah kasihnya Kristus berkuasa di dunia Kristus berkuasa di dunia Dengan kasih mesra Oh, oh, oh Kebenaran bijaksana Ajaiblah kasihnya Ajaiblah kasihnya Ajaib, ajaiblah kasihnya. puji dengan riang Allah Kata besar Bagai bunga terima siang Hati kami pun mekar Tabu dosa dan derita Kebimbangan tak lenyap Semua suka yang abadi Di sinarmu menyerang Sekali lagi, sekali baru kita berlagu Masuk. Kami puji dengan riang Di kau Allah yang besar Bagai bunga terima siang Hati kami pun mekar Kamu dosa dan derita Kebimbangan tak lenyap Semua suka yang abadi Di sinarmu menyerang Kami puji Engkau Tuhan Kami puji dengan riang Di kau Allah yang besar Bagai bunga terima siang Hati kami pun mekar Kami puji Tuhan, kami muji Tuhan Tuhan Jesus. Kami nyembah Tuhan. Nanti patut dipuji, patut disembah. Lalu sebagai ngau penjaga bedus, sebagai ngau namanya the wise three wise men ti nyambut Tuhan ngau penuh gagah hati 2000 tahun dah kami tiba di tempat itu nak kira baru mata ke gereja CBC kami nyambut Tuhan Jesus ngau hati ti gagah Jesus lalu udah nyadi raja lalu nuan patut dipuji patut disembah. Jesus. Am kita nyembah Jesus. Am kita nyembah Jesus. Am kita nyembah Jesus Kristus Tuhan. Berkulai kita berlagu, am kita nyembah Jesus. Am kita nyembah Jesus. Am kita nyembah Jesus. Am kita nyembah Jesus Kristus Tuhan. Jesus saja patut. Jesus saja patut. Jesus saja You are worthy, worthy. Jesus saja patut Kristus Tuhan. Jesus saja patut. Jesus saja. Oh, Jesus no patut. Jesus saja patut. Jesus saja patut Kristus Tuhan. Semua mulia ang ginuan. Semua mulia Aram kitai sama nyembah Jesus enggau chara diri empu kitai nyembah Jesus. Kitai meri pemeri kitai ngagai Tuhan. Aku ka kitai bayangkan. Kitai bayangkan kitai mai you know, emas, frankincense, utai ke nama rempah ratus-ratus ti paling manah ngagai Tuhan Jesus maya iya baru ada. Baka nya meh kitai meri ati kitai, kitai meri pengidup kitai ngagai iya. Oh Jesus, we give you everything. Kami meri semua iya ngagai nuan, Tuhan. Laban Tuhan patut terima semua iya. Semua ciptaan sujud. Semua ciptaan sujud depan tahtamu. Kami beri mahkota kami ngagai nuan. Bahkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan. Semua ciptaan sujud. Semua ciptaan sujud Di depan depan tahtamu. Before you we give down gifts. Bahkan mahkota Di kaki domba Allah dan nyanyikan layaklah Engkau Tuhan layak atas segalanya semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan layaklah Engkau Tuhan layak atas segalanya. Tuhan layak Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Oh, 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 semua ciptaan sujud Di depan tahtamu lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan layaklah layaklah Engkau Tuhan layak atas segalanya semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan layaklah Engkau Tuhan layak atas segalanya semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan siang dan malam pujian dinaikkan siang dan malam pujian dinaikkan. tu. Tuhan awak pengidup kami nyadi pujian, nyadi puji ngagai Nuan siku aja. Pujian dinaikkan siang dan malam, pujian dinaikkan siang dan malam, pujian dinaikkan. One last time. Siang dan malam, pujian dinaikkan. Siang dan malam pujian layaklah kau Tuhan. Semuanya, semuanya darimu. Semuanya bagimu. Layak dimuliakan. Layaklah kau Tuhan. Layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu. Layak dimuliakan. Semuanya darimu, semuanya darimu. Semuanya bagimu. Layak dimuliakan. Semuanya bagimu. Layak dimuliakan. Semuanya darimu. Oh, oh. Layak dimuliakan. Layak dimuliakan. Layak dimuliakan. Tuhan patut dipuji, patut disembah. Oh, Gloria, Gloria in the highest. Gloria, Gloria di pemadu tinggi. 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 Gloria. In excelsis Deo. And Mulia ke Tuhan. Mulia ke Tuhan. Sekali baru Gloria. Eh, Mulia ke Tuhan. Mulia, muliakan nuan Tuhan Jesus. Ketinggi, ketinggi, ketinggi ke nama nuan Tuhan Jesus. Oh, kemesai, kemesai, kemesai ke nama nuan Tuhan Jesus. Oh, kami mengagungkan nama nuan. Nuan nang layak ditinggikan, nuan layak dikemesaikan Tuhan. Oh, haleluya ina musim Christmas tu ngingat ke pemanah nuan ti pemadu besai, ti pemadu tinggi ila iya ti patut terima semua basa, Amen. semua mulia. Amen. Oh, nanggai Jesus Kristus siku aja. Jesus mah raja kitai. Jesus mah juru selamat kitai. Jesus, Jesus Kristus siku aja. Haleluya. Amen. Semua puji, semua basa nangge Jesus siku aja. Amen. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semuanya buat. Amen. Amen. Tapi jari ngagai Tuhan. Wow, tapi jari hingga lagi ngagai ya. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuhan kita pemadu ibadah. Amen. Amen. Pemadas ya cukup balat besar ngagai kita yang ngenyuak ke anak tunggal ya. Yang ngenyuak ke anak tunggal ya. Amen. Lalu ngagai tiap ikut orang ti ke Arab. Sida enak mati tang boleh penghidup ti meruan. Jesus, anak tunggal Allah Ta'ala, nyadi ke penebus kita. Jesus, anak tunggal Allah Ta'ala, nyadi ke juru selamat kita. Jesus, anak tunggal Allah Ta'ala, nyadi ke penglepas kita. Nengah Tuhan Jesus, semua pemati di Allah kaya. Amen. Nengah Tuhan Jesus, semua sumpah di Allah kaya. Nengah Tuhan Jesus, semua utai terkumai, nekul, nanggul, ngenusah, ngemedis, dia tu dialahkan oleh Tuhan Jesus. Message Christmas. Message berjakuk ke pasal pemanah Allah Ta'ala mencerita ke pemesai pengasih Allah Ta'ala tik nulung, tik nyukung, tik mantuk, tik nyelamat, tik merambun, tik ngenjuk ke penghidup diri ketegal tiap ikut kita. Ngagai kita ti udah nemu ya dah. Ngagai kita ti udah nerima ya dah. Bekeni ke penghidup kita. So pagi tu, utai kat diajar aku pagi tu, kita belajar hari Bub Luke bab ke-10 baris ke-30 terus ngagai baris 35. Kita belajar hari orang Samaria ti mana. Tur kumai aku ianya utai kena mantuk kita nyingkang kemua. Nyingkang ngagai 20 22. Haleluya. Amen. Kita belajar hari siapa? Hari orang Samaria ti badas. Nama kebuah ya ada kumai badas. Nama kebuah orang Samaria nya di kumai badas. Bak pandangan dunia, utai kena pedak orang dunia, orang Samaria tu nak badas. Nama kebuah laban Samaria tu orang Samaria tu ianya hasil kacukan. Ya, orang Yahudi dengan orang bukai. So, bak pandangan orang Yahudi, oh sidak tu rendah lagi. Ya, bak pandang orang bukai, oh tu okey orang ti penuh ngau sidak ya. So, pandangan manusia, ah sidak tu Okey. Tang nama pandangan Allah Taala, lebuh sidak ya madah ke pasal pengawak sidak ya ti amat-amat ngerinduk kati Tuhan, amat-amat ngenyenang kati Tuhan, tu terkumai orang ti ngemuan pengerindu. Christmas kita berjakuk pasal message pengerindu. Amen. Amat nak? Betul tak? Okey. Christmas berjakuk pasal pengorbanan. Ya. So bak Luke 10 ayat ke-30 ngagai 35, Jesus lalu nyawat. Jadi sekali orang siko nurun ari Jerusalem mansang ngagai Jericho. Tuhan Jesus bercerita. Gambarannya pedak kita. Bakal kena lukis ditu. Okey. Okey, bakal kena lukis. Lalu nanti kita namanya yang ka jemaah hilak. Okey, tahun bukai kini lewah bala nama tanya ambassador kita udah ready bersedia ngagak lakonan. Lakonan orang Samaria ti badas. Nama jadi sambung baru. Bala penyamun ngamuak ya. Nama reti jakuk ngamuak dah. Nyerang ya, ya. Nyerang ya. Nelanjai ke iya. Malu iya. Lalu ninggal ke iya setengah mati. Balat ke penyamun nya enda iya. Nama pengawa penyamun nya? Ukai semina ngerumpak aja. Ya. Nelanjai ke iya, ngemedis ke iya, malu iya, mukut iya sampai setengah mati. Jaku Tuhan dia setengah nama? Setengah mati. Nama reti jaku setengah mati dah? Tekapa-kapa menya dia dah ya. Nadai utai ulih menya dia. Sambung baca baru. Okey. Seninjik benal. Nama reti leka jaku seninjik jaku kitai? Jaku Iban, nama reti jaku seninjik nal? Oh, ya. Seninjik nal sanu bisi dia dia. Okey, kebetulannya dah. Ya. Tak seninjik nal sanu mansa nya. Bek ngek tu, ngek siti tu tadi, okey. Ini dia. Seninjik benar siku imam. Siku nama? Imam. Siapa terkumai imam? Orang terkumai imam, orang ti bekerja ke ba ah, rumah Allah Taala, amat nak. Okey, ba rumah Allah Taala imam mela Tuhan. Nama ti ti nyadi dah. Seninjak bendar imam bejalai nengah jalai nya, lalu lebuh iya tepeda ke orang nya, iya lalu nama? Iya lalu nama? Ngelaung. Jauh iya ti mantu orang ti setengah mati nya tadi. Jauh iya ti nulung orang ti setengah mati nya tadi. Ya, tang nama? Iya ngelaung. Nama jaku lebuh iya ngelaung, eh enggai, aku enggai besangkut paut enggau orang nya. Ya, ya, aku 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 enggai, enggai aku au, enggai. Nama kebuah oh nyangka imam nya segawut kini dalam nama mela orang kini. Ha? Mela penga, penga din kini, preaching beni. Eh, aku tu bisi temu janji, aku bisi um, norot. Nadai jalai akak mantu nya dah. Ya. Nadai awak ya, ya nadai hari. Reti jaku nya orang setengah mati. Orang setengah mati nya ukai prioriti iya. Ati iya nadai de dia. Ati nama? Nadai de dia. Tau ke eh ngai aku debalut utai ti bansa nya penu ko. Nah ya, nama agi? Ya ngelaung Nengah tisi sepiak ukai ngelaung ngerimbas tu dah. Dini enda iya? Nyangka nya siku nya ba tisau jalai ba tisi jalai iya nyin kian iya jauh round about iya. Ya, jauh. Okey, udah nya nama agi? Baka nya mega siku orang Lewi. Ah, ah. Ukai imam aja tu dah. Orang Lewi. Orang Lewi mega, lebuh iya datai ba endur nya lalu tepedaka orang nya, iya mega ngelaung nengah tisi sepiak. Orang imam, orang Lewi, ya, dalam nama ngelala Tuhan, dalam nama nyangka jaku kita ditu Kristian, ya, tang enda ibuh ngelaung. Nama agi? Lebuh iya datai, uh, okey. Tang lebuh siku orang Samaria bejalai nengah nya, iya tepeda ke orang nya. Okey, lebuh iya tepeda, nama utai ke datai ba ati iya? Iya kasih ke nya. Ya, iya kasih. Iya sinu. Kasih ke sapa tadi? Orang ti setengah mati. Orang ti jengap-jengap. Orang ti pedis. Orang ti nadai pendiau. Orang ti nadai daya. Nadai daya. Iya kasih. Iya sinu. Iya ukai semina kasih aja. Ya, iya nak nyebut, apo kasih enda orang nya nah. Lari. Nak. Iya meda Pengasih datai ngagai iya. Udah nya nama pengawa iya? Iya mansang ngagai orang nya. Sebutlah ke jaku, iya mansang. Okey, iya mansang ngagai orang nya. Ukai ukai mansang aja, nuang ke minyak enggau wain ba bakal orang nya, lalu malut bakal iya. Nama reti jaku nya dah? Iya ngubat orang nya, betul? Ya, iya ngubat telih orang nya. Ya, iya cuba bekeni ke apply first aid ngagai orang nya. Okey, mantu orang nya laban orang nya kena tingang tusah. Ya, laban orang nya kena tingang tusah. Udah nya iya nepan ke orang nya ba jelu iya empu ba jelu keledai iya. Ingat, orang Samaria tu iya tu orang businessman. Bekeni kitai nemu businessman ah, bacha ke baruh da. Okey, lebuh iya udah ngemai orang tu lalu dengkah iya ba rumah tumpang. Dikumbai jaku Tuhan inn. Udah nya iya madah ngagai orang tu ngagai uh, manager ba uh, uh, atau ke orang pu uh, inn nya, manager dia kini. Okey. Aku tu ka ngagai endu siti, udah aku pulai baru, aku deka mayar semua utai ke uh, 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 belanja iya. Sebedau nya iya meri dulu. Lalu dia ka meri semua belanja orang nya. Okey. Sapa iya tu tadi? Orang Samaria. Okey, baca terus. Ari siti iya mantai kedua singkap duit. Okey, sebedau nya aku macha bedau nya, okey. Udah nya iya nepan ka orang nya ba jelu iya empu mai iya ngagai rumah numpang. Lalu ngintu iya, hari siti iya mantai kedua singkap duit pirak, lalu meri duit nya ngagai orang ti bempu rumah numpang nya. Ku iya, Intu iya, lebuh aku pulai kitu baru, aku deka mayar nuan ungkus ti lebih ari nya ti dikena nuan ngintu iya. Nama utai ke dipelajar kitai ditu? Okey. Beberapa iti utai dipelajar kitai nombor satu. Ya. Nombor satu, utai dipelajar kitai, belajar muka mata kitai. Belajar meda utai ke diguna orang. Utai ke keperluan orang. Allah Taala ngirum ngenyukka Anak tunggal iya laban iya meda dunya tu memerluka nguna penyelamat, nguna juruselamat laban dunya tu diulun ulih kuasa pemetang. Kuasa pemetang datai enchuri, munuh, ngerusak. Lalu Tuhan Allah Taala meda keperluan sida iya. Nya kebuah iya nganjung Anak tunggal iya. Amin. Amin. So sampi kitai awak ke mata ati kitai mega tebuka meda nama utai ke benung nuntung orang, nama utai ti benung nyadi lalu dia lebuh kitai meda ukai meda oh kasian aja. Tang leka jaku iya meda dia, udah iya meda iya ngereja iya ngempu utai nya, he own it. Sebut lagi jaku ngempu. Ya, iya ngempu. Iya ngempu. Lebuh iya jaku iya ngempu, reti nya utai ke dipeda iya nya ukai tanggungjawap orang, nya nyadika tanggungjawap iya. Bisi orang ninga aku? Chunto, baka utai ti diaduka kitai ba gerija tu. Kitai meda keperluan dia. Ya, kitai meda oh kitai enda ngawakka awakka sida sanu aja. Enda kitai cuba ngempu nya. Ya. Kemari aku teteguk enggau enggau lebih agi ku meda uh, bala nembiak. Okey, aku meda bala nembiak. Lebuh bala nembiak baka ke wow, sida yang ngempu pengawa dia, nya ngi sida ya. Enda ibuh diasuh, nama tu kerja aku, nama ulih kerja aku, sida tak you know, nembiak. Wow. Lalu piak mega enggau orang tuai sida ti menyumbang bala sida enda ulih datai tang sida menyumbang. Sida iya ngempu. Sida iya meda lalu ngempu. Amen. So tu utai ke abis praktikal. Utai ke dipeda kitai. Laban message Christmas bejaku ke pasal message nama? Pengerindu. Ngenjuk ke pengidup diri. Jaku ke pasal Jaku English dia a good tiding, reti nya meri utai pengidup iya. Amen. Amen. Tang mayuh orang luar, orang luar, orang jauh, orang jauh nemu belagu aja. Malam kudus, malam sunyi, amat sepi. Amat sepi orang laban kudus. Sunyi, sepi laban nadai orang mantu. Ngi kitai nyangka sebut malam kudus, malam tuchi, malam ati kitai udah diberesi ti alai kitai ngenjukka pengidup diri empu. Tuhan tu aku, kena aku baka orang Samaria tadi. Bisi orang ninga aku? Haleluya. Malam ati tu udah diberesi. Malam ati tu udah udah ditebus. Amen. Ukai baka Iban lama, ukai baka mensia lama. Iban lama, mensia lama mayuh macham bekeni ke chara sida iya describe nerangka ati diri empu. Ati bekeni ke ati Iban lama? Kitai selalu be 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 betundi ngena leka jaku ti bansa tu. Tang tu amat nyata. Nama kini ke Iban lama? Ha? Pandai kitai describe, nerangka pasal uh, ati. Ya. Ati ti bebulu, ati ti bekutu, ati ti bulat, ati ti begede, ati ti ngeransi, ati ti bebatu, macam-macam. Ya. Ti nyebut bulat, ati ku meda orang nya, kala meda ulat dalam nya. Ya. Si tanya madah ke pasal pengeringat sida yang ngagai orang. Tang sampi aku padah ngagai sepiak nadai jaku nya. Amen. So diatu nang amat ati malam sunyi. Okay. Malam nya kudus. Kudus. Amen. Sebut bejaku ke pasal kudus di dalam Tuhan, beresi di dalam Tuhan. Nadai ati ti enseriban, nadai ati ti pedis, nadai ati ti nyida, nadai nadai. Ya, tang diatu tu mah iya ti ke baru. Iya ti baku baru baka orang Samaria tu tadi. Meda lebuh iya meda iya ngempu iya ngereja nya. Ya, iya ngempu nya tu ngi aku ku iya. Okey, nama kebuah laban lebuh iya meda perati ke leka jaku dia, iya sinu. Iya kasih. Amat enda nak jaku tarikan? Okey. Lebuh iya sinu, iya kasih dinga manah-manah tu. Setiap ati ti kasih, setiap ati ti penuh enggau penyinu, sentiasa negu pukit. Kala orang ninga aku nyebut tu? Kala atau kena? Ya. Setiap ati ti penuh enggau pengerindu. Setiap ati ti bisi enggau penyinu. Tu utai ti semah amat enggau ati. Nama tu? Ya. Amat enda? Enti kitai madah, Wai sulu, aku rindu ke dik, wai sulu. Tang utai ke kena, utai ke perlu wai sulu, ah, dik ngiga ke empu au. Kati nya rindu nya? Kati nya bisi pengerindu? Nadai nya mena jaku aja nyebut aku rindu ke dik, wai sulu. Tang bini iya enda kibuh ke iya. Nya ukai rindu, rindu bula. Amat enda? So ajal kitai pagi tu eh nadai round about pagi tu au. Ya, nemu jaku round about kan? Ya, uh, uh, laban round about kitai nentu nyemetak ya. Okay. So, leka jaku ditu madah pengerindu selalu dikereja kitai. Amin. Ni orang Samaria tu tadi. Nama utai dikereja iya? Kengka utai ke kemisi iya. Lebuh iya meda orang nya sakit, ya, nyangka si lebuh orang travelling, ya. Indah diatu lebuh maya travelling, kadang-kadang lebuh maya travelling bisi kita keda mai mai penadul kini, mai betamin kini, mai nama enti ngagai rumah panjai kin, kadang enda bisi ngemai handy plus kini amat enda? Amat enda? Ya. Tang lebuh orang nya tak luka besai enggau bakih tu tadi, iya travelling nengah jalai raya nya. Meda orang nya apu. Ya, maya nya nadai utai ke dikumbai handy plus. Tang yang bisi leka jaku dia wine. Nah ya. Nyangka musim sejuk kini yang unang. Okey, tang wine nya ulih kena ngubat telih. Amat enda? Kala kita meda cherita lebuh orang medah orang diberi suah sira ngirup dulu amat. Ya, udah nya udah nya udah nya engkah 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 arak abi teliah orang nya. Ya. Enda nyalah-nyalah baka nya enggau enggau Samaria tu tadi. Nama pengawa iya? Kaya wine ba abi teliah nya kini. Ya. Udah nya dibalut iya kini. Dibalut. Lalu enda delengka ke iya nya. Sebut leka jaku enda delengka. Dini nya ngengkah nya? Engkah iya ba keledai iya. Iya rela bejalai kaki. Ya, rela bejalai kaki. Udah aku ngaga tanya tu suba, nama sapa sapa nyadi nyadi keledai suba? Ingat ba gereja kitai lama suba, siku nyadi keledai, siku nyadi uh, nyadi orang kena rumpak, siku nyadi businessman nya orang Samaria nya. Lalu ngangkat ke siku ngagai keledai aku ingat agi suba maya kitai sekali ku preaching tu. Tang dinga nama utai ke peda kitai ditu menyadi dalam Tuhan. Utai ke dipeda kitai ditu, utai ke dipelajar kitai ditu iya nya awak ke pengerindu kitai diayan ke enggau pengawa kitai. Padah ke leka jaku tu. Awak ke pengerindu kitai diayan enggau pengawa kitai. Laban dinga utai tu. Dinga tu pengawa pengawa nya nya ti madah nya ti nerang nya ti ngayan nama utai ti ditu. Nama utai nya? Ati kitai. Pengidup kitai. Amat enda? Amat enda? That speak a lot about you. Nya bejaku ke pasal kitai. Pengidup kitai tu udah diubah. Amen. Sebutlah ke jaku, pengidup aku udah diubah. Ya, tu mah pengidup baru kitai. Amen. Tu mah pengidup nama? Pengidup baru kitai. Pengidup baru tiga iti ti disebut ko dia. Kitai meda, kitai ngempu, kitai ngereja. Nama utai ke dipadah Allah Taala ngagai kitai. Nya kebuah kitai meda, Tuhan buka mata ati ku, awak ku tepeda nama utai patut dikereja aku. Utai ke dikereja ti dikumbai utai ti badas. Ya, awak ke kitai ngereja pengawa ti badas. Krismas bejakuka pasal utai ti badas, pengawa ti badas ti dinyukka Tuhan, ti dichuntoka Tuhan, ti dicheritaka Tuhan ngagai pengidup kitai. Indah utai ke diberi kitai tu, terima kasih ya ngagai semua bala raban. I must say thank you ngagai semua bala raban nyediaka semua utai tu. So, tu hamper tu deka diberi kitai ngagai bala ti memerluka iya, ti ditemu kitai, ti nguna iya. Amin. So bedau abis mega bala nembiak deka deka nama nya deka ngaduka menghias gereja kitai. Awakka malam 24 malam lebuh maya kitai begempuru ditu kitai meda wow api kitai bekebelik menghiaskan rumah CBC. Tang sampi aku ukai semina utai ke dipeda kitai nya. Yang ti paling dihias hati kitai. Amin. Haleluya. So eh, enggau nya sapa ti ka uh, mantu baru okey madah ngagai Tabita okey eh, nanya ngagai sida eh, nama tu ulih kerja aku okey sampai ngagai maya nya ila kita deka meda oh okey uh, ditu udah ambis di adu ke okey tu bedau ga okey uh, nyangka nyangka ba uh, nama ti nya Ba al kitai nya, ba ruai kitai dia. Okey, nyangka kitai peda kitai badas kini. Okey, nyangka baka sapa ti madah kemari neh. Wah, tu baka mall kitai ditu baru gaga. Wah, sapa ti madah bisi orang kemari. Okey, kitai ulih you know meda ti bansa nya. Ha? Puyang, okey. Ulih gaga ti bansa nya. Ya. Wow. Amen. So bisi dah mega bala bisi bisi idea tu. Okey, eh, udah ditempah nganti aja datai deka ngaga utai di luar din kini api din eh, ngena ngena api solar. Wow. You see, bala bala raban bisi idea, bisi idea lalu sida mega menyumbang. So nama semua utai tu mandangka sapa sida ya. Mensia baru dalam Tuhan. Poin yang kedua, nama utai ke dikereja kitai, ya, lebuh kitai nyingkang ke mua tu. Okey. Poin yang kedua, jaku Tuhan ti ditusui kitai bepun ba kuasa Tuhan, bepun ba Roh Kudus, bepun ba pengarap ti kuat. Lalu tiap iku orang ti nerima nerima jaku Tuhan enggau pengaga. Dini ne kitai meda nya? Ba tas ba satu Tesalonika bab ti kelima, baris kelima ngagai baris keenam. Okey, tu mega diajar aku malam hari lima uh, minggu ti kemari. Leka jaku munyi tu. Okey, aram kitai macha begulai. Laban satu, dua, tiga. Laban berita manah Siko aja. Okey, sekali dah. Okey, enda inggal. Okey, be a good neighbor ngagai orang neighbor sepiak nya jiran nuan ti nak ngau macha eh ngau macha wai pia au. Okey, enti enda nemu ngai nyadi mih dejuk ka. Okey. Bah, satu, dua, tiga. Laban berita manah ti ditusui kami ngagai kita ukai semina ditusui kami ngena leka jaku aja. Tang ngena kuasa enggau Roh Kudus sereta enggau ngena pemesai pengarap kami ke Berita Manah. Kita nemu gaya pendiau kami lebuh kami begulai enggau kita ke penguntung kita, lalu kita nunda teladan kami enggau teladan Tuhan. Taja pen kita balat diperinsa, Tang kita nerima jaku nya ngena pengaga ti datai ari Roh Kudus. So nama utai dipelajar kitai ditu? Ya. Utai ke dipelajar kitai. Lebuh kitai nusui leka jaku Tuhan, kunchi dia kitai semina nusui, ngasi ke padah Tuhan. Lebuh kitai nusui ya, kitai nya dinga perati ke manah-manah leka jaku dia. Kitai nusui sapa ti enggau kitai. Kuasa Tuhan. Bisi orang ninga aku sebut leka jaku, kuasa Tuhan. Ya, so reti jaku nya utai ti pansut ari mulut nuan ukai utai ti lempung. Sebut leka jaku ukai utai ti lempung. Siti da ukai utai ti puang. Ya, ukai jaku redak. Ukai jaku ngapa. Ukai jaku pak kupi. Tang leka jaku ti ngundan kuasa tu iya kuasa. Kuasa sapa? Kuasa Tuhan. Sebut leka jaku, kuasa Tuhan. Amin. Wow. So lebuh kitai nusui jaku, lebuh kitai madahka jaku Tuhan, nya iya nya kuasa ti datai ari Tuhan. Tu leka jaku Paul ngajar ngagai gerija ba Tesalonika. Lalu tu mega dipegai kitai. Amin. Amen. So baka pagi tu. So leka jaku kitai pechaya. Setiap leka jaku nya iya nya kuasa jaku Tuhan datai ari Tuhan. Kuasa Tuhan. Kedua, ya, lebuh kitai nusui mega, kitai nusui ukai ngi kitai empu tang urapan Roh Kudus Tuhan. Sebut leka jaku Roh Kudus Tuhan. Enggau ingat agi, Roh Kudus Tuhan. Nak nya alai ba bup Sekaraya madah, ya ukai enggau pengering kitai, ukai enggau penemu kitai tang enggau kuasa Roh Kudus iya. So Roh Kudus Tuhan ti bekereja nengah pengidup kitai. Lebuh kitai nusui berita manah, lebuh kitai nusui leka jaku Tuhan, Roh Kudus Tuhan enggau kitai dia bekereja enggau kitai. So nya alai anang ngambi leka jaku ke sebut kitai nya ringan. Anang. Anang ngambi iya lempung. Tang peda nya tu meh kuasa Tuhan. Tu meh leka jaku ti diurapi enggau Roh Kudus Tuhan. Udah nya nama agi utai ti disebut kitai nya mesti bepun enggau pengarap. Sebut leka jaku bepun enggau pengarap. Ya, leka jaku nya mesti bepun enggau pengarap. You see, utai ke ditusui kitai ti bepun enggau pengarap, nya ti ngasuh utai ti nyelai dikumbai aku kereja ajih ulih nyadi. Bisi orang ninga aku? Amen. Nama kebuah? Kebuah iya, leka jaku Tuhan ba bup Hebrew, bab ti kesebelas, lebuh kitai ngereja pengawa bepun ba pengarap kitai, Hebrew 11 ayat ke enam, nyebut munyi tu, kitai ulih ngenyenangka ati Allah Taala. Lebuh kitai ngenyenangka ati Allah Taala, hati ti senang, Ya, nya ati ti mantu, nulung, nyukung, merekat, ngereja pengawa ti besai nengah pengidup kitai. Amin. Amin. So sampi aku awakka pengawa kitai, pengidup kitai, jaku ti ditusui kitai bepun ba nama? Bepun ba pengarap ti tegap ti kering dilempai dipanggaika kitai ba Jesus Kristus siku aja. So awakka pengarap kitai nya mengkang diunjam, sebutlah ke jaku diunjam. Ya, mengkang dientakka kitai ba sapa? Ba Jesus Kristus ti nyadika batu pemun pengidup kitai. Amen. Anang sekali ngentakka pengarap kitai ba pasil. Padah enggau orang sepiak, anang ngentakka ba pasil. Nama istilah pasil? Istilah pasil reti nya ba utai ti sementara. Ya, ba utai ti temporary, ba utai ti enda kekal, ba utai ti enda kering. Ya, lama kebuah laban lebuh pengidup kitai tu ditempuh ulih penanggul, ulih penusah, ya, Rumah ti dientak ke ba pasil iya deka rubuh deka runtuh naka mah pengerugi pengidup kitai amat enda. Ya, tang pengidup kitai ti dientak ke ba Jesus Kristus ti nyadi ke batu pemun kitai naka mah penguntung kitai. Nama kebuah? Kebuah iya baka tu. Nuan bepun enggau badas lalu ngujungka pengidup nuan enggau badas. Bermula dengan baik, mengakhiri kehidupan iya dengan baik. You start well and you end well. Ya, nuan bepun enggau badas lalu ngujungka pengidup diri empu enggau badas. Aku suka enggau Daniel 11:32. Ya, umat yang mengenal Tuhan, umat itu akan bertindak. Umat, nembiak ti ngelala Tuhan, reti nya ngelempai bisi pengarap ba Tuhan. Umat nya, mensia nya, nembiak nya, eklisia nya ti ulih betindak ngereja pengawa ti besai. Enti enda, nama timbal jaku betindak? Iya nya ti ditimpa utai menjadi mangsa. Padang orang sepiak, jangan menjadi mangsa. Ingal agi, jangan menjadi mangsa. Tetapi menjadi pemenang. Ingal agi, menjadi pemenang. Okey, kita deka nyadi pemenang dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Lalu lebuh kita nerima jaku Tuhan, kita nerima jaku Tuhan ngau pengaga. Haleluya. Amen. Sebutlah ke jaku, terima jaku Tuhan ngau pengaga. Ya, kita nerima jaku enggau pengaga. Ya, lebuh kita nerima leka jaku enggau pengaga, keti jaku nya, ya, kita mengkang aus, kita mengkang rindu, kita mengkang rindu ke leka jaku Tuhan. Ya, aku rindu utai ke disebut oleh David. Raja David describe, nerang ke jaku Tuhan. Ya madah, jaku Tuhan manis baka madu, ku iya. Amen sebut ke jaku manis baka madu. Ya, nama kebuah laban mengkang rindu, mengkang tetenguk, mengkang rindu ke leka jaku Tuhan. Wow. Amen. Ya, my best friend Awun. Okay, rindu ke leka jaku Tuhan. Dini-dini ya duduk. Lebuh ya duduk bapak kupi, giga ya Tuhan, aku besampi sapa ti ngau ulih-ulih aku bekunsi pagi tu. Enda milih iya sapa, ka iya besungkuk, nya mengau iya lagi. Ya diatu ngena sungkuk pagi tu ba. Ya. Amat enda? Ya. Eh, enda betundi uji tanya iya. Ya. Ka iya uh, sapa orang nya? Okey, sekali sekali pagi pagi siti iya madah kirum aku. Pasal ngelalau orang tu dek, sapa ketuai nadai aku ngelalau orang bedi pom dindi pom ke aku. Eh nyangka kita nemu tu orang besai ba gereja siti nyin. Apo amat nya nah. Enggau iya bekunsi. Nama kebuah Tuhan ngayan meri peluang enggau ruang ngagai pengidup iya. Bekunsi ke nama leka jaku Tuhan. Nama kebuah iya rindu. Rindu sebut leka jaku rindu. Bisi nge orang kedua iya ukai rindu. Jaku Tuhan nyadi pil tinduk. Padang resmi ukai aku nya. Enggau ingal lagi ukai aku nya. Ngi orang kedua ya, jaku Tuhan tu nyadi pil tinduk. Seminit, dua minit, macha leka jaku Tuhan nyau nguap. Nya terkumai aku pil tinduk. Jauh ati rindu ke leka jaku Tuhan dah. Tang sampi aku message pagi tu. Ya, awak ke kita belajar rindu ke leka jaku Tuhan. Amin. Rindu. Mansik leka jaku Tuhan. Ya. Belajar ke leka jaku Tuhan. Nama kebuah laban lebuh kita rindu ke leka jaku Tuhan, nerima leka jaku Tuhan, perati ke leka jaku ti diajar dia madah. Okey. Aku nyimpul jaku dia. Bumi mana yang tidak ditimpa hujan? Nemu jaku istilah nya dia. Mensia ni ti enda dituntung oleh penusah. Asal orang nya dikangau mensia agi ninjak bumi tu, gindik dunya tu, iya agi nempuh utai amat enda? Amat enda? Ya. Pedis perut, nya pun pedis mega. Pedis pala, pedis mega. Amat enda? Penusah mega. Enda ya? Okey. Nya utai tebak tubuh. Tebak kaul dah. Ba pengawa dah. Ba duit dah. Ba kerja dah. Sorry ninga aku. Yes. Bisi utai ditempuh kitai di dia? 100% bisi. Enti orang nya ngema nadai pasal nya bula iya nya. Ya. Aku nanya siti dah. Laki enggau bini kala belaya kah? Ha, bisi besai ku awan nya. Amat enda? Indah batu su, batu tungku nemu besengki. Anang enda kitai tu bisi perasaan tu, amat enda? Ha ha. Tang ti kitai ti dikumbai mensia nya nuntung nempuh semua utai nya, lebuh kitai bisi leka jaku Tuhan ti nadai leka jaku Tuhan, jampat amat munyi ku orang pandak mulut engkerasa panjai mulut enggi iya. Nemu jaku istilah jaku Iban nya? Ya. Ya. Nyu baka burung semalau ya muchau muchau belama. Kala ninga burung semalau muchau? Menyadi dalam Tuhan, tang lebuh kitai bisi leka jaku Tuhan, rindu ke leka jaku Tuhan. Aa. Nya ti ngasuh nuan matang. Nemu jaku matang deh, jaku lawat au. Okey sungai matang ah. Okey, ngasuh batang betumbuh agi. Lebuh orang nya betumbuh, lebuh iya ditempuh ulih utai, perangai iya enda baka anak mit. Anak mit indah ayam nya ulih kena sida belaya. Amat enda? Tang kitai baka orang ti tuai besai. Berunding sebedau ngereja. Amin. Amin. Yes. So tu mah pengidup kitai. So sampi aku. Sampi aku. Awak ke kitai rindu ke leka jaku Tuhan. Ya, awak ke jaku Tuhan nya amat-amat nyadi ke pengering pengidup kitai. Aku agi ingat menyadi aku niang Nyadi ke niang niang Jawa kelia. Okay. Enti meda Bible iya. Okay, chun-chun baka Bible awun diatu. Okay, Bible iya didero iya. Diatu, diatu agi disimpan anak iya. Enda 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 tau ditanya. Nya nyadi ke nyadi ke nama pesaka. Okay, didero iya macam-macam utai da dia iya. Enti iya bejaku pasal kuasa pemetang nyangka gasuh iya betanduk kini dia. Enti bejaku pasal Tuhan nyangka diberi iya circle kini atauka baka gambar angel ke melekat ya dia macam-macam utai. Ya, tang nama kebuah semua utai tu dah bejaku pasal kerinduan hati iya macha ngenalam ke reti leka jaku Tuhan lebih agi dibanding ke enggau pengarap kitai Iban. Amin. Haleluya. Menyadi dalam Tuhan, awakka leka jaku tu terus dipegai pengidup kitai. Poin yang ketiga, okay, semua yang poin ke, uh, bisi empat iti tang aku ngambil semina poin ketiga mina ngelansa aja. Minggu nyela nyingka nyambung yang baru. Okay. Poin yang ketiga uh, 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 cukup badas amai. Ya, kebuah aku nyebut ya badas, Perati ke ba bup Mark. Ba bup Mark 16 ayat ke 20. Leka jaku dia madah Tuhan Jesus besedia nang udah ya meri meri um, titah ya. Ya, aku ngena leka jaku titah laban iya raja. Okay. Uh, decree jaku English. Okay, meri kita decree, titah ya. Nama utai padah iya dia? Utai ke dipadah iya madah, okay, iya udah besedia lebuh berita manah nya ditusui, kereja ajiah deka entudi orang nya. Nya titah iya. Nama kebuah aku nyebut titah? Laban ba maya tu iya ba serega. Iya duduk ngerimbai sepiak kanan Apai. Iya nyadi raja. Lalu nama padah iya? Padah iya, aram kitai macha kitai begulai. Satu, dua, tiga. Sida murid bejalai lalu nusui berita manah di semua endur. Lalu Tuhan bekereja enggau sida lalu netapka pengamat pesan Iya ngena kereja ajih ti nyempulang pesan Iya atauka pesan nya. Nama titah iya dia? Nama decree iya? Okey, sekali da aku nyebut nama kebuah aku ngena leka jaku titah. Laban Jesus raja. Sebut leka jaku Jesus Raja. Ya, maya tu iya udah niki ke atas ba serega. Lalu iya madah ngagai murid iya, Ngagai kita ti bejalai, ku iya, ngagai kita ti nusui Berita Manah, kereja ajih deka nyempulang kita. Ya, kena ngamatka kuasa leka jaku ti disebut kita nya. Pengawa kitai semina ngasi. Kereja ajih nya pengawa iya. Amen. Reti jaku nya, ka utai nya nyadi, ka iya enda, anang nuan irau. Laban Tuhan nemu semua utai. Amen. Pengawa kitai semina ngasi. Tang utai ti dikereja, utai ke dipadah jaku Tuhan dia madah, iya ti enda dipeda kitai. Bisi mega dipeda enggau mata, bisi mega enda dipeda. Tang dalam semua utai ke dikereja kitai, Tuhan ngereja pengawa ajih ba pengidup orang ti enggau kitai bekunsi nya. Bisi orang ninga aku? Yes. Laban tu jaku Tuhan. Kereja ajih nya deka nyempulang. Reti nya deka enggau kitai. Ya, deka enggau kitai. Pengawa kitai enda sia-sia, enda pulai ke uh, kekosongan datai ngagai kitai. Ya pulai ke berkat ngagai pengidup kitai ti menyampaika iya enggau pengidup orang ti nerima iya. Amin. Iya bulih meri pengidup ngagai nuan, lalu pengidup orang ti ninga nuan. Nama kebuah kitai nyebut nya? Luke 5 ayat ke-13. Okey, maya nya orang maya nya siku sakit lan. Okey, orang siku sakit lan. Okey, nama padah Tuhan Jesus ngagai ngagai jaku uh, ngagai orang sakit lan? Ku iya madah, Jesus Endang deka Jesus nyebut, Aku deka. Jesus lalu ngunjulka jari iya, negu orang nya lalu bejaku, Aku deka, nuchi, tuchi mah nuan. Tekala nya, penyakit lan nya lalu nadai agi ba orang nya. Nama utai dipeda kitai dia? Utai ti dipeda kitai dia, Jesus endang deka. Padah enggau orang sepiak, Jesus endang deka. Deka nama? Ngereja pengawa ajih nengah pengidup kitai. Ya, nengah kehidupan kitai. Aram kitai berdiri. Ya. Sebut leka jaku sekali dak. Jesus nang deka. Deka nama? Ngereja pengawa ajih. Ya, ngereja pengawa ajih. Jaku kitai, khotbah kitai, Jesus betitah kereja ajih deka nyempulang kitai. Deka enggau kitai. Haleluya. Ingat message Christmas. Bejaku pasal message pengasih Tuhan. Pengasih Tuhan ti pemadu iya besai. Awak ke pagi tu kitai ngasai ke pengasih nya. Tang kitai belajar ari orang Samaria tadi mega. Iya meda, kitai meda. Iya ngempu, kitai mega ngempu. Iya ngereja, kitai mega ngereja. Nama kebuah? Laban pengasih Allah Taala udah ditanam. Benih pengasih udah ditanam ngagai pengidup kitai. Haleluya. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Jesus terima kasih ke leka jaku nuan. Terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Tanam benih pengerindu nya Tuhan ba pengidup kami. Awak ke benih pengerindu nya terus bertumbuh. Kami anang ngasuh kami baka orang Parisi tadi, orang imam tadi, orang Lewi, sida yang meda tang sida yang nyeliah ke derempu. Sida yang ngelawang. Tang kami dekat nyebut tu pengidup kami Tuhan kena kami. Tu pengidup kami Tuhan kena pengidup kami. Awak ke pengidup nuan jadi pengidup ti mai pangka ti besai. Mai pengubah ti besai. Mai pengidup enggau pengadang ngagai orang ti bedau nerima bedau ngasai ke pengasih pengerindu Allah Taala. Awak ke musim Christmas tu. Kitai meri hadiah ti besai ngagai orang ti bedau nemu Tuhan. Hadiah ti paling besai iya nya keselamatan. Iya nya mesej pengerindu. Iya nya mesej pengerindu, mesej keselamatan. Tu mah mujizat ti paling besai. Lalu awakka sida iya nerima gift nya, pemeri nya ti paling besai nya. Berekat tiap iku kami Tuhan. Berekat tiap iku kami. Haleluya. Dalam mulia nuan Tuhan Nuan endang bisi ditu Semua mensia deka nyembah Jesus kami nyembah nuan Pengampun pengasih nuan Ngelus ke semua dosa Semua mensia deka belagu Hosanna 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 ti pemulia Hosanna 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 ti pemulia Nembiak Nembiak sama Nembiak rebak baru Tu besampi kami Tuhan Ka bediri lalu nelan Pengelikun Kau pengandal Mayuh mensia ti angkat. ajar ti dinga kami, ti diterima kami pagi tu bejaku pasal pengerindu Allah Taala ti enda ngelauh, ti enda nyeliahka diri. Oh Tuhan tang datai mantu meri lalu meri pengidup diri. Lalu lak ke kami mega genap iko kami ti ninga baka ke pagi tu. Kami datai, kami meda, kami mantu, kami ngenatai ke pengerindu Allah Taala ngagai genap iko. Oh Tuhan, orang ti beguna ke tulung, beguna ke pengelepas, beguna ke juruselamat. Jesus datai ke dunya tu nyadi ke pengelepas ngagai genap iko orang. Terima kasih Tuhan ke pemanas Tuhan. Kami pechaya Ba Tuhan pagi tu, genap iku kami ti ninga deka nyambut pengelepas ti kami bedau nerima pengelepas ari Nuan. Terima kasih Tuhan, Nuan ngereja pengawa ajih. Lalu kami rindu nyadika seruan Nuan, nyadika perengka Nuan nusui madahka pasal pengelepas, pasal pengerindu Allah Taala ke dunya tu ngagai genap iku orang ti begulai, ti betemu, oh ti dilayan kami, dibela kami. Jesus terima kasih. Kami mangai ngelempai ke pengarap kami. Pengadang ati kami. Pengingin Tuhan nyadi ke pengingin kami. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua dibesampi. Amen. Lalu kita deka meri pemeri ngagai Allah Taala. Beserimbai enggau hari Christmas bejaku ke pasal pengerindu, bejaku ke pasal pengeri, beri enggau ati ti gaga. Beri enggau ati ti penuh pengerindu laban nya meh kebuah kitai dikangau mela lalu meri enggau penuh pengerindu. Haleluya. Lalu kitai ka meri lalu kitai ka bejalai nitihka pemeri bisi di belakang din. Lalu ngagai orang ti meri enggau online bisi nemu akaun gereja Christ Baptist Church ba dia. Lalu kita ulih bank in transfer online beri enggau ati ti gaga Tuhan berkat kita. Tuhan terima kasih ke genap jari ti meri. Berkat Tuhan pengawa oh kami ti meri enggau ati ti gaga baka ke pagi tu. Lalu nuan deka nuang berkat ti belimpah-limpah. Taun ngetau, taun nerima berkat Tuhan, taun nerima janji semaya Allah Taala lebuh kami ngereja nya. Dalam nama Jesus kita semua dibesampi. Amen. Haleluya. Okay. Kesukaan bagi dunia Kristus sudah datang Beri hatimu kepadanya Nyanyi sekalian alam Nyanyi sekalian alam Nyanyi, nyanyi sekalian alam Kesukaan bagi dunia Kristus sudah datang Surga bumi dan isinya Nyanyi sekalian alam Nyanyi sekalian alam Nyanyi, nyanyi sekalian alam. Kristus berkuasa di dunia.